Zaman kini iyalah payah putaran zaman tanya tuh banyak anak indah balaki labini urang ade bangoy banantian kok mencari abang Riki dan sampai mabuk kok memandang tak paso biasa saja sawah tagade bang Riki nambah bukuan agamanya abik dan punya dua onde ai iyo yallah kami badendang oi bakanda talagu iko oi bakanda ganti baganti udah joden urang sadang cari udah tak gantinya dan nanti gabai boati dan nanti gabai boati kata abang Riki lai di bari kalau gue koi dimintanya oi bamulo dalam hati dan dedi gayu ngasudwi matonya anga Kato bajawe kayo pasabik dojo pantun amarania sebetako itu Asriadi nu punya kojo dia kayo mana tempe pantun awak ketek selero gadang atun yo. Lelok dek adek menampai kapal satu cokak awak bigo. Nah. Kalau dadek Bu Ina utang menyampaikan saja saluang tetian nasuk ke urang dan menyuruh menyampaikan pasal itu apanya. Nah cokak lain aja apanya kau ya. Asriadina Abu Jalama awak ketekna salero gadang oi mancalon nyawa ke sirara pokoknya rara oi bungo kambang indah labini urang samo kaya abang kumbang abang nanti labini urang. Kalau lepo cokak dimuling saja ndak bagai do pasar dari ketua satu bang adek ya kumbang pelala betul asal aja tembak menembak lah. Untung indah bagurunya kadaeri dah adek jo abang Riko indahnya nanti urang balaki nak gadinyo nanti oneng onde udah onde tuan
Babisiak bang kumbang so takut kabake bang ade kapan takutnya tak iyo belum ke orang Solo tapi nyusakan menyampaikan ke orang Rabi ya bukan tahu lu orang banyak bukan itu kecilnya sesudah ikut pesan dari Koriki tikam di putri mau puluh apa banyak Bukit putu yoi namunyo lagu Basamo kami mandendangkanyo Pilih de bang Riki sadoga tujuh biala den lai menyampaikan Oi napa dendang zaman lama kini Kami barampe onde jalenyo Oi san curai aladen urui de udah are dari nana punyo Lomak lu oyaknya dia nariko cipo ulang balik di dia ya cipo sangkian dari di Jepantun pasan dari kedua makan di Jerman Duduk daeri wedinan elo Oinan baden nang dian suajuo Kalau lain aku oi denai bau kasarua so bala tampenya Sarancak ikua baa mengecek ndak kanomu belum ya pasan dari kata putri balik ya Walau ranca onde candonan iko tapi bang Eri marando juo Oya tapo panyaki badan dukun mau bela mati pulang sampai kini lah denai tanggung karena 7 tahun onde jaleo iyo nyo mancan makasimpang rumbio amanyo banana tahu curitonyo kiro itu pamane-manehan sajo de itu mangko cintonyo ditarimo angai yala nyobuek rapitan lah sampai Ciburu abang calon-calon pulo kasolo inyo amanyo bana enak tahu curito nak bujang yo itu cendonyo one iyo ai nasi jualan gadi makan kado jualan gadi gilian dalam nan jauhan di piaman awak balada tapi rimo hati kau dah peda denai tahan
lagu udah rantau indang bukit putiko lagu sabuang saling berpatang semusuh dak baradi ayam kilik penyeda hujan di uko jakun dari tibo lah dan setengah pek canda juari tentunya sampai disko gurau itu malam kini go tentunya dari kami salamu gurau pada mulai terlempik atau tadorong saluang di organ dadang kuado nomor 3 betul nomor dendang pantai nomor isia jebudi bisi aku salah sampaikan kartu ku salah baco tibo kena tasabian nambo datang pada tibuan kala maaf dunam tak kepakai amat sana saratu tunbah kesadonyo. Betul dari tuan rumah kerja pokok Selabangka tentunya Ibu Rina saratu anak mami ucapan terima kasih banyak kepada mama dan sanak kawan seprofesi nelah pagabung untuk meramaikan alek itu malam kini kok layanan kurang ditampilnya minum kurang puye makan kurang kenyang mewakili tuan rumah memintakan maaf kepada kita bersama dan terima kasih atas doa dan supportnya ya. Dan sesudah itu insyaallah kami balik ke tempat masing-masing. Terima kasih banyak rombongan dari Kemanggo dan Jujot Jimimi betul terima kasih. Betul dari Pak Kubu terima kasih banyak. Asriadi Nabujang satu Kemang Belala. Bang Dek ketua dari terima kasih banyak. Bang Doni Kamaraya terima kasih banyak. Apa jamaah terima kasih banyak ya. Berlala dan Mahamari berkah kami makainya sesudah kami balik tempat masing-masing. Satu sana ada 3 sampai kami sampai tujuan. Kita untuk acara pasukan alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.